Commencez par vous familiariser avec la situation. Examinez le plan d'installation détaillé pour vous rendre compte de l'emplacement futur des différents éléments. Marquez l'emplacement du thermostat à environ 1,5 m au-dessus du revêtement de sol, à l'abri des rayons du soleil et des courants d'air. Percez un trou de 65 mm dans le mur pour y fixer la boîte applique murale standard du thermostat. Percez 2 trous sous le thermostat, à même le sol. Faites passer 2 flexibles en partant de ces trous jusqu'au futur emplacement du thermostat. Pour les murs en béton, servez-vous d'une disqueuse afin de créer 2 encoches dans la paroi, entre le sol et la boîte applique murale. Puis, enlevez l'intérieur en béton à l'aide d'un burin afin de fabriquer une rainure. Passez l'aspirateur sur toute la surface du sol à couvrir. Appliquez une couche de primeur d'adhérence sur le sol. Nous vous recommandons d'utiliser le primeur T2 Reflector P-Fix. Posez soigneusement une bande de jointure élastique sur le mur, autour de la surface à chauffer. Elle servira de joint de dilatation. Prévoyez également de poser des joints entre les circuits de traçage indépendants et les surfaces non chauffées adjacentes. Marquez les passages du ruban chauffant sur le sol à l'aide d'un stylo feutre épais. Veillez à bien marquer l'espacement et la direction appropriée pour le ruban chauffant. Cette étape est essentielle pour garantir une installation parfaite. Faites passer les flexibles dans la boîte applique murale et fixez celle-ci sur la paroi. Introduisez, puis faites glisser la sonde de sol dans le flexible. N'oubliez pas de poser le bouchon de terminaison. Collez le flexible de la sonde sur le sol, entre 2 passages de câble. Procédez en ligne droite sur toute la longueur du flexible, ou utilisez des points de colle de 3 à 5 cm de long. Contrôlez la résistance d'isolement du circuit avec une tension d'essai minimale de 500 volts. Nous préconisons une tension d'essai de 2500 volts. Le résultat doit dépasser 100 mégaohms. Indiquez le résultat du test sur le formulaire de mise en service. Faites passer une extrémité du ruban chauffant dans le flexible vertical, en direction du thermostat. Préparez le câblage du kit de raccordement. Dénudez la gaine intérieure de l'extrémité du câble sur environ 120 mm. Ensuite, desserrez puis tordez la tresse. Prenez votre temps pour effectuer cette tâche soigneusement.
dénudez la gaine intérieure sur 110 mm. Faites glisser les petits manchons thermorétractables sur les deux conducteurs et la tresse. Pour maintenir en place les manchons thermorétractables, servez-vous d'un pistolet à air chaud. Posez le gros manchon thermorétractable et servez-vous d'un pistolet à air chaud pour le maintenir en place. Serrez-le doucement sur le câble, ainsi qu'entre les deux conducteurs à l'aide d'une pince. Remettez le tout en place dans la boîte applique murale. Placez plusieurs points de colle sur le sol à l'aide d'un pistolet à colle et fixez le ruban chauffant sur les points de colle. Ajoutez d'autres points pour maintenir fermement en place le ruban. Tournez, puis continuez le deuxième passage de ruban chauffant. Lorsque vous installez des rubans chauffants au sol, en contournant un obstacle, comme un WC ou un lavabo, vous pouvez rapprocher les boucles de ruban sans risque de surchauffe. Continuez à poser le ruban sur toute la surface à chauffer. Veillez à ne pas poser l'extrémité du ruban dans une douche de plein pied et à la tenir éloignée d'au moins 30 cm de tout collecteur d'évacuation. Ceci évitera d'assécher les conduites d'évacuation et de produire des odeurs nauséabondes. Coupez le ruban chauffant afin de réaliser la terminaison. Dénudez la gaine extérieure à l'extrémité du câble sur environ 40 mm. Repoussez la tresse et coupez l'extrémité du câble sur 25 mm. Recouvrez à moitié l'extrémité du câble avec le manchon thermorétractable. Servez-vous du pistolet à air chaud pour rétracter le manchon. Utilisez ensuite la pince pour pincer en douceur le manchon sur le câble et terminez l'extrémité du câble. Repoussez la tresse sur le manchon rétracté. Rétractez le bouchon de terminaison à l'aide du pistolet à air chaud. Collez l'extrémité du câble au sol. Au fait, pensez à contrôler à nouveau la résistance d'isolation du ruban. Et à noter le résultat du test sur le formulaire de mise en route. Posez le thermostat. Mettez l'installation en marche dès que le thermostat est installé. Laissez les fenêtres et les portes fermées, puis mesurez le courant après 15 minutes de mise en service. Le ruban chauffant ne doit pas être couvert pour cette mesure. Indiquez le résultat du test sur le formulaire de mise en service. Normalement, le courant devrait être d'environ 37 mA par mètre.